Рәхмәт һеҙгә, йәрем һәм улым. Авторы мин үҙем. Шөкөр итәм, әле янда һеҙ бар минең йәрем һәм улым. Мин тик һеҙҙең менән генә иң бәхетле ҡатын-ҡыҙ булдым. Рәхмәт һиңә, йәрем, мең рәхмәт. Тормошомдо гөлгә төргәнгә, йәндәй күреп беҙҙе улым менән. Ҡәҙер, хөрмәт итә белгәнгә, быға тиклем япа-яңғыҙ, һеҙһеҙ нисек йәшәгәнмен, белмәйем. Хәҙер улым, йәрем тиеп кенә тибә көндә минең йөрәгем. Ҡай тарафта яңғыҙ йөрөгәндә, һеҙҙә генә минең бар уйым. Сикһеҙ оло рәхмәт әйтәм һеҙгә, минең йәрем һәм кескәй улым.